Ciao ragazzi, oggi sono con il mio amico Luigi, saluta Ciao Ecco, oggi facciamo una partita su Fortnite Da tanto non ci giochiamo Eeeh, buttiamoci a caso va Metti un ping O a caso Dove andiamo, dove andiamo, dove andiamo Ecco, già vedo gente E vabbè Eh, mi sa che qua è pieno Eeeh, qua si è pienissimo Cacchio Dove? Ma tu sparano Veramente? Eeeh, a te Vieni da me, vieni da me Cacchio Mi sto venendo Sono i nemici? Eh sì Arma Già l'ho presa Continuiamo Allora, raga Io mi nascondo subito perché Sta chi là? No Oh, nemici Eh, l'ho presa Hanno già atterrato? No, però posso Ok, mi ha lanciato Io sto a binta a casa Ma come cacchio fai io? Ma come cacchio fai io? Ma come cacchio fai io? Sì, ma il boss già mi spara E' pure a me Io mi sto presa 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 Eeeh Ma andiamo a prendere il boss Vero? Eh, però quello è forte Vabbè, non fa niente Già stanno uccidendo E noi lo prendiamo Ci so Modo Stanno a scappare Sì, ma i guanti mitici Cosa servono? Ti fanno diventare invisibili Prendilo Eh no Cioè, proprio Per quanto tempo? Per un bel po' Eh, usalo Eh, finché All'infinito Però c'è il timer Vabbè, sì Andiamo Andiamo Oh, mi hai fregato Ok, andiamo Più o medikit? Oh no Più o medikit? Oh no No Eccoci Allora Abbiamo tagliato un attimo Perché Ce la facevamo un attimo Per una kill Ok Dove andiamo lì? C'è pure il guano Oh, e che caccia Oh M'è in caccia Però Oh Fino al muende Allora Raga Vediamo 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 come Dove sono i passi Quindi sono i nemici Di prima qua E dove sei? C'è gente? Cacchio Cacchio Madonna Eh, mi hanno killato Fino per me Fino Fino per me Vattene te Vattene te Stupido Fino Così a me la finiva un po' No Devo più a questo Bravo Ciao papà Sto a fare un video Aspetta Ok Vai Grazie Lui G Oh, meno mala C'era il medikit Grazie No Allora Dove sta un po' Un po' Dai Ok Guarda che c'ho Questa mica C'è Legenda Epica Ok Oh, le ho dette tutte Ah Ok Ma che è sto cosa? Cosa? Rubo punti Siamo con dei lutti Leggendari Anche siamo Epica Prego Gente Non lo so Sto scherzando Ero io C'hai creduto Regà C'ha creduto Regà Ehm Ma però c'è veramente Ah Eh stanno sparando Io mi divento invisibile Mi distrutto Che è successo? Che è successo? Eh vedi quanta vita ho Ma perché? Boh un colpo mi hanno dato Mi hanno levato tutta la mia Madonna Ecco fatto Ma diventa invisibile Così Sì sì Sto scherzando Da questo Che mi devo più ora Eh bro Ok Ho nemici Dove? Eh ho visto Spai Eccoli Mi stanno sparando Ho chiuso uno Ma io Grillo io No Pure da là Oh sono andati Sulla zipline Eccoli L'ho visto L'ho visto Oh ma sono pieni sono Porco Giuda Giuda Non è il mio parolaggio Eh diciamo Chi l'ha di? Eh sì Dove sono? Eh Il loot Chi sa Cosa? Oh no Allora Poca vita Allora Ho uno di vita Ma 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 Mi la fai? Eh no E' gente? Gente o boss? Ma no E' gente Cacchio No No E' so forte Perché sparano Dall'alto Io divento Indiribili Ecco così Presi Sono uno Fai dobbiamo uccidere Questa è una forte Mi sa No Mi hanno quasi ucciso Questi sono Eh vabbè Amici da dietro pure Madonna Che stupidi Eccolo Oddio Oddio Raga Aiuto Eccoci ragazzi Il problema E' stato che Noi abbiamo stoppato Ma il problema è che Alla fine abbiamo finito Vittoria Reale Ma non ce l'ho registrato Però sulla play io ce l'ho E' strano questa cosa Ecco qua Vi saluto Ciao da Peppe5354 Grazie a tutti